El precandidato a la gobernación de Antioquia, Mauricio Tobón, entregó a la Registraduría Nacional del Estado Civil 136.536 firmas que recolectó en 25 días para avalar su candidatura al máximo cargo público del departamento por el movimiento significativo de ciudadanos Tú Puedes. Esta es la voluntad de 136.000 antioqueños que quieren que avancemos en este proceso de búsqueda de la gobernación de Antioquia, que quieren tener una mejor seguridad para Antioquia, quieren tener una mejor infraestructura, quieren tener una mejor educación, quieren que ellos puedan tener un mejor futuro. Han apoyado el movimiento significativo de ciudadanos Tú Puedes. Según el exgerente de la IDEA, el grupo de voluntarios alcanzó en promedio por día a reunir más de 5.400 rúbricas. Ahora resta que el Consejo Nacional Electoral, CNE, realice la verificación correspondiente para determinar si mínimo 50.000 firmas son válidas. Queremos ganarnos el apoyo de los ciudadanos, de los que no tienen partido, de los que quieren tener un mejor futuro y ven en nosotros, con nuestra capacidad, con la experiencia, con el conocimiento de Antioquia, una gran posibilidad para gobernar este departamento. Estamos entonces nosotros abiertos a acoger dentro de nuestra propuesta a todos esos ciudadanos que quieren llegar a ser parte de Tú Puedes. Tobón Franco dijo que está abierto a la posibilidad de participar en una consulta interpartidista con otros partidos políticos como el Centro Democrático, el Partido Conservador y Cambio Radical, entre otros, que han manifestado su interés en realizar una consulta con el candidato de Tú Puedes.